كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана الفعلي вай юьйцуш ерг глагол. الثاني, шолгӀаниг الفعلي боху цо. ШолгӀаниг хӀунда хьахийна цо? Иза къамел кхаа декъе декъалуш ду элира цо. Исма а ю, фиӀла а ю, хьарфа а ю аьлла. То есть исм хьахийна вай, хӀинца фиӀл хьахош ду вай. ФиӀл хӀун ю? ما دل على معنى في نفسه. То есть это то, что указывает на смысл. То есть иза дашо ша маьӀнан тӀе нисло. ودل بهيئته على الزمان. Иза шен кепаца заман тӀе нисло цо. مثل, деше тера. سافر, некъа велира, يكتب, яздеш ву, ارجع, юхаверза. علامات الفعل. ФиӀлан шен признакаш ю. Уьш, كما أن للفعل علامات تميزه وهي, фиӀлан признакаш ю, и фиӀл билгалйоккхуш, схьакъастош. وهي, и признакаш, تاء الفاعل. Дуьххьарниг تاء الفاعل ю. تاء الفاعل мила ду? Иза وقفت, أكلت, درست, цигахь долуш долу и тааш ду. Тааш ду. تاء التأنيث ду. Женский род указывать еш долу та. كتبت. Цо яздира, она написала. وقفت, лакхахь со сецира, أكلت, ахь йира, درست, ахь Ӏамийра, женский род, أنت. ياء المخاطبة. أنت, ياء المخاطبة цигахь долу, تكتبين, تدرسين, цигахь долу и я, цо гойту вайна и глагол хилар. نون التوكيد خفيفة وثقيلة ду. То есть нун тӀечӀагӀдеш деана долуш долу нун. ТӀаккха и خفيفة хуьлу, خفيفة делахь сукунца дерг ду, ثقيلة хуьлу, иза ташдидца дерг ду. Масалан, أقبلن يا زيد. ТӀеверззане верза, хӀай Зайд, аьлла. ونحو قوله تعالى, иштта АллахӀан деше тера, لنسفعا بالناصية. لنسفعن аьлла леррина нун ду цигахь. لنسفعن аьлла иза танвин чохь. لنسفعا بالناصية. Оха дӀалаьцна доцур ма ву иза цунна. ناصية бохург ду شعر مقدم الرأس. То есть корта вай хьалхахь хуьлуш йолу месаш ю уьш. Олура цунах гӀазкхийн маттахь чуб олу цунах олу. والثقيلة نحو أقبلن يا زيد. ثقيلة, نون الثقيلة мила ду иза? Алар ду, тӀеверззане верза, о Зайд. ونحو قوله تعالى, иштта АллахӀан деше тера, لنخرجنك يا شعيب. Оха араваккхане воккхур ма ву хьо, хӀай ШуӀайб. لنخرجن аьлла нун го хьуна, цигахь мушаддада ду. وينقسم الفعل باعتبار الصحة والاعتلال إلى قسمين. ФиӀла, то есть и правильный или же неправильный хилар агӀора шин декъе екъалуш ю. Дуьххьара глагол الصحيح ю. Правильный глагол. ШолгӀаниг المعتل ю. МуӀтал, дословный перевод, то есть цунна цамгар кхетта. Вуьшта слабый ала мегар ду, слабый глагол. الأول الصحيح. صحيح муьлха ю? Самое главное, вайна хаа дезаш дерг иза хӀара определенеш ю. Правильный глагол — это уьш языковой значенеш бан яц вай юьйцуш ерг. Именно важный дерг хӀун ду, иза таъриф, определение. وكل فعل تخلو حروفه الأصلية من أحرف العلة. صحيح йолуш фиӀла, и каждый фиӀл ю иза, хӀора фиӀл хандош ду иза, تخلو حروفه الأصلية. Иза глаголан основе долуш хьарфаш, من أحرف العلة. Цунна и хьарфаш свободно ду от слабых букв. وهي, и слабый букваш мила ду? ألف، الواو، الياء ду. Масалан, جلس. Цигахь цхьаннахь вав, алиф, я гой вайн, ца го. حضر, прибыл. Цигахь гой, ца го. كتب, дуй, дац. رفع، قرأ، أمر، سمع, дуй цигахь цхьаннахь, дац. قرأ аьлча конце цигахь ма ду алиф аьлча, цигахь дерг алиф хӀамзаца ду. Вай дуьйцуш дерг озийна алиф ду. Масалан, قال، دعا. وينقسم الفعل الصحيح إلى ثلاثة أنواع. Ша фиӀл сахьихь йолуш йолу фиӀл на три части екъалуш ю. Дуьххьарниг الصحيح السالم олуш ерг ю. И муьлха ю? وكل فعل خلت حروفه الأصلية من الهمزة والتضعيف. Иза каждый глагол ю иза, цунна коренной букваш, уьш, цунна коренной букваш дац, хӀамза а дац, тадӀиф, удвоение яц. مثل: جلس، حضر، رفع, رفع хьала айяр. سمع, цигахь цхьаннахь хӀамза а дац цигахь, я удвоение яц. И цунах الصحيح السالم олу. ШолгӀаниг الصحيح المهموز ду. Махмуз муьлханиг ду? ХӀамза тӀера хьа ду кхардош. كل فعل كان أحد أصوله حرف همزة، سواء أكانت في أول الفعل أم في وسطه أم آخره. То есть, иза каждый буква ду, шен коренной буквашах цхьаъ хӀамза дерг. Разница дац, и хӀамза в начале глагола, или в середине, или в конце хилчи. И хӀамза цигахь далахь, иза الصحيح المهموز ю иза. نحو: أخذ, схьаийцира. سأل, хаьттира. قرأ. Цигахь хьаго кхойн хӀамзаш. В начале ду, середине ду, قرأ ду. Цунах الصحيح المهموز олу. الصحيح المضعف ю глагол. МудӀаӀаф, то есть удвоенный. وينقسم إلى نوعين. МудӀаӀаф тоже шин декъе екъало. Дуьххьарниг المضعف الثلاثي, то есть трёхбуквенный удвоенный глагол ю. Иза хӀун ю? وما كان عينه ولامه من جنس واحد. То есть иза ши первый буква, ши второй буква, то есть не второй и третий буква цхьана кепара букваш дерг ю иза, то есть одинаковые буквы там. عينه ولامه боху хӀун ду? Иза хӀинца масал далийчи, хӀора ду вай. Аьлла хӀокху дӀаязйо вай. Хьажал, فعل. Вот хӀара ю-кх цуьнан глаголий форма فعل. Кхунца дуссуш ду кхидӀа мел йолуш глаголаш, то есть именно из кхаа букванца: фа, Ӏайн, лам. Масалан, эц فعل нийса буха كتب язйо вай. كتب. ХӀинца хьажал. ХӀара كتب, кхун букваша, хьал кхун букваша иштта олу. فاء الفعل олу. فاء الفعل муьлха хуьлу? ХӀара хуьлу. Ка хуьлу. عين الفعل муьлха хуьлу? Иза юккъера буква хуьлу, хӀунда аьлча كت, та Ӏайнца совпадать деш ду. Очередность. ТӀаккха لام الفعل муьлха хуьлу? Иза ба хуьлу. Иза ду цо хӀокхахь дуьйцуш дерг. Масалан, وهو ما كان عينه ولامه من جنس واحد. ХӀинца عينه ولامه бохуш дерг, то есть цу глаголий Ӏайн, то есть فعل аьлча, цу бух كتب язйичи, Ӏайн муьлха хуьлу? Второй буква хуьлу. Лам муьлха хуьлу? Третий буква хуьлу. И ду кхо дуьйцуш дерг хьалха даьккхинарг. Иштта, масалан, хӀинца فعل ду кхо. Цу буха درس язйича. درس. ХӀинца дал хьан муьлха букванца совпадать до? Фан. Фа цан до. ХӀокхунах فاء الفعل олу. Ра муьлхачунца совпадать до? Ӏайн цан до. Цунах عين الفعل олу. То есть ра хуьлу иза. Лам хьанца, то есть син хьанца совпадать до? Кхо ламца до, цунах لام الفعل олу. Ду цо дийца гӀертарг. ТӀаккха хӀинца и عينه ولامه من جنس واحد хилча. То есть فعل аьлча Ӏайн и лам, вторая и третья буква, То есть одинаковая буква цигахь далахь, удвоенная форма. Цунах мудаӀаф суласи ву, мисал, мадда, протянуть, Ӏадда, дагардар, садда, дӀакъовлар, шадда, тӀаккха цхьа хӀума тӀечӀагӀйар. ХӀинца массанхьа гой вайн: дал, мадда, Ӏадда, садда, шадда. Цунах и дал вторая, третья буква цхьатера ду, мадада, Ӏадада бохуш иштта хила основе. МудаӀафу рубаӀи хуьлу. Иза муьлха ду? Четырёхбуквенный удвоенный глагол. وما كان حرفه الأول والثالث, иза цу шен первая буква, шен третья буква, يعني فاؤه ولامه الأولى من جنس واحد. Иза шен фа, лам, то есть первая и третья буква, цхьатера буква дерг ду-кх шен. وحرفه الثاني والرابع, или же, и также шен второй, четвёртый буква цхьатера дерг. أي عينه ولامه الثانية. Цуьнан первый Ӏайн, шолгӀа лам цхьатера дерг. من جنس أيضا, то есть шолгӀа лам муьлха ду? ФаӀлала аьлча, цигахь дерг ду. مثل زلزل. زلزل трясти. Первый и третий буква цхьатера ду. Второй и четвёртый буква цхьатера ду. وسوس, то же самое. Нарушать. لجلج. لجلج, хӀун олу цунах? Заикаться. Къамел дечу хенахь иза тасавалар ду. ولول. ولول. Вав, и ду вай первая буква. Лам второй ду, вав тоже третья буква. Эти первый и третий. الأول والثالث цхьанна тӀера ду. Цхьатерра ши буква ду. Лам, вторая буква, ла, четвёртая буква, тоже цхьатера ду. ولول مضاعف رباعي ду. То есть ولول، ولولت المرأة، رفعت صوتها. То есть зудчо аз айдар ду иза. Аз хьалаайдар. Иза первый глагол яра вай. Глагол шин декъе екъало, нагахь сахьихьий я слабый, сильный агӀор, или правильный агӀор аьлла. Первыйниг сахьихьий йийцира вай, цу сахьихьий видаш йийцира вай. ШолгӀаниг الفعل المعتل الآخر. Ши конец, тӀаккха цигахь слабый хьарф ду вай дуьйцуш дерг. وما كان في حروفه الأصلية حرف أو اثنان من حروف العلة. То есть иза шен коренной букваш, царах цхьаъ или шиъ слабый хьарф дерг ду-кх. Цамгаран хьарф дерг, цунах фиӀлул муӀтал олу. وينقسم إلى خمسة أنواع. Пхи декъе екъалуш ю хӀара. Масалан, хӀинца хӀокхахь яздина кху хьуруфул Ӏилла. Хьуруфул Ӏилла иза алиф ду, вав ду, я ду. Мисал. Так, мисал и муьлха ю? ФиӀл мисал. ما كان حرف العلة في أوله. Слабая буква, если первый дош, да, первом или начале слова далахь. В начале глагола первая буква слабыйниг далахь, цунах мисал олу. Масалан, وعد، وجد، وثق. وعد — обещать, وجد — карор, находить, وثق — тешар. Ажваф ду. И муьлха ду? ما كان حرف العلة في وسطه. في وسطه. Шен слабая буква юкъара дерг ду. Мисал: قال، باع — продавать, صام — марха кхабар. Алиф юкъахь ду-кх слабая буква, иза ажваф олу. Накъис, иза муьлха ю глагол? ما كان حرف العلة في آخره. Шен конце слабая буква, шен конце дерг ю, масалан, دعا, Бана, хьазия бохуш дерг. ДӀа кхайкхар, бана, цхьа хӀума йогӀар, хьазия, цхьа дакъа кхачар. Лафифун мафрукъ ду, и муьлха ду. ما كان أوله وآخره حرف علة. То есть и первый и последний буква слабый дерг. Мисал, ваӀа, вакъа. Вав и конце алиф. Вав и конце алиф, иза слабый ши буква ду. Цунах лафифун мафрукъ олу. ВаӀа, цхьа хӀума лардар, хьулдар. Вакъа, иштта ваӀа запоминать дар ду. Вакъа лардар. Лафифун макърун олу, и муьлха ду, ما كان وسطه وآخره حرف علة. Иза ши середина и конце долуш долу ши буква, слабый буква дерг ду. Мисл рава. Рава санна. То есть рава передать бохург ду, рава хих, и мелча вузар ду. Аль-хуласа. ХӀинца шадерг вай дийцина дерг цунна доцца чулацам. ينقسم الفعل باعتبار الصحة والاعتلال إلى قسمين. То есть глагол и правильный или же слабый глагол эцу агӀора шин декъе екъало. Дуьххьарниг ас-сахьихь ю, وهو كل فعل تخلو الحروف الأصلية من أحرف العلة، وهي الألف والواو والياء. То есть иза каждый глагол ю, иза ши коренной словаш юкъахьа доцуш слабый букваш. Слабый букваш муьлхаш ду? Алиф ду, вав ду, я ду. Сани, шолгӀа йолу глагол الفعل المعتل ю. И муьлха ю? وهو ما كان في حروف الأصلية حرف أو اثنان من حروف العلة. Иза и глагол ши коренной букваш юкъахь цхьаъ или шиъ слабый буква дерг ду. وهو خمسة أقسام. ТӀаккха и фиӀлул муӀтал иза пхи декъе екъалуш ю, иза вай хьахийра. Нашат, хӀинца задание. استخرج كل فعل مما يأتي. ХӀинца тӀаьхьа хьадогӀур долчу дешнашаха или предложенешаха каждый глагол юкъара схьаяккха. وبين علامة كونه فعلا. И указать де, билгалдаккха, и фиӀл хиларна признак хӀун ю кхузахь. ثم جئت على قدر يا موسى. صانت الفتاة نفسها بحجابها. صانت الفتاة, то есть зудчо, йоӀо лардина, نفسها, шен дегӀ, بحجابها, шен хьиджабца. اجتهدن يا طالب العلم. О, طالب العلم, къахьегна хьега. ХӀоранна эцу кхаа меттехь схьаяккха глагол. Ю и глаголли признака билгалъяккха, масалан, и علامة الفعل хӀара ю аьлла. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.